Ia ua ta vaavaai atu i luga o upega tafailagi, ua tele lava faamatalaga ua agiga solo. Ia i le afioga ia Alii o Faataumalama, pe faamaonia lau afioga o lea ua faamavae ona o lea sa tofia e na te e faauluulu i ai ia le vaega foi lea o le cybercrime a le Matagaluega o Leoleo faamolemole lau afioga. Faamavae i ai? Ia Alii o Faataumalama. Faamavae anafea? O le mafuaaga na fesili atu ai po ua oo mai se ripoti. Na pau lava le mea lea na tuu i le Ofisa o Leoleo o silasila i le faaiuga ua iu i ai le suesuega na fai e leoleo ma le faaiuga ua iu i ai le Faamasinoga Sili a Samoa. Na fua lea i ina e le Komesina, po o fea la le malosiaga sili atu. Ia, na pau lava la le mea na ou iloa ua toe faafaigaluega ia Lio. Ae ou te le iloa la ua toe faamavae Lio. E moi lena tala. Ia pei o le vaega lena lea ua fesiligia ai lau afioga ona pe moi Few moments faamatalaga later. pe leai. So ia moi ngai fesili mai le e le ke sese aku sau tala. I se taimi ona tatou kolosi laia e faafeiloai ia Leiataua, ae fua mai lava e oe lau faafofoga atu i Samoa, aua leaga e uma loa le tatou me'i e fai sina ma tamaitala ma le faafeiloai ia Godfather. Ae i le faalogologo atu aemaise o lau faafofoga atu Samoa, i le taimi lea, na i ai i latou e i ai faafesili o lenei afiafi, ou te iloa foi e le tau e le tau toe fai atu sa ma tala, aua o le tasi lenei mataupu e tele lava ina tele so maua fesoasoaniga e toe taumatimati ai la matou galuega faatusitala. Peitai ina ua ou faalogo atu ua fesili se tasi o tamaitai faasalalau i le fesili lea na faapea mai ua faamavae Lio. Ou tago atu lava vili loa ma Lio. Ou viliga Lio aganei i lau telefoni lea lea i ou autafa, faafofoga ai foi Leiataua, vili atu lava tali mai ia le tofa Lio Faataumalama. Ioe, ma talanoa lea i o la e fai ae le suesuega o Lio i Samoa pe ua faamavae. Te i ai ma le afioga i le Palemia, a lea ua ma kolosi ua ou talanoa atu ia Lio i luga o le telefoni. Se uma la tau atu le tala malie. Malo le soifua manuia. Ia, faafeiloai atu Godfather, lenei vaega o le afiafi. Soifua manuia i lau susuga i le Taitai o le tatou polokalame, ia, po o le leoleo sinia foi sue foi. Ioe, ia. Ae vaai i ai le kolosiga o mea ia. E fesili Samoa, a la e vave le oli. Fiu Lio e lafi. Kolosi atu lava le mea nei, e pisi, la e pisi si, si, si tulafale po o le malu o le Malo i faalavelave si ona aiga i Savaii i Sapali. Ae ou suea atu ai radar, ou fai atu, you need to answer as soon as possible. Ioe. O le e urgent, urgent. Ah, ou fai atu ai, urgent, urgent, you need to answer the phone. Ae vai le oso. E vai la le kali mai a le, ia leaga e faafofoga nei le sipika. Ioe. Fai mai a le fesili a Lio. O ai o ngā kala? Nei fai mai, o ai o faamalolo au. Ia, well, yes. O ai o ngā kala? O ai o faamalolo au? Ia lea la matou fai atu loa, lei, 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 calm down. Ah, aua ne i te i ua e alu e soona faia ai ma le talanoaga a le tou aiga na e fai. O le mea ia o lea na ona fesili atu lava leaga o la ua fesiligia mai Samoa e se tasi o tusitala, la ua fesili le afioga i le tamaitai, le afioga i le alii Palemia, pe moi, o la e ua tutusa lava la le tei a Lio ma le tei a le afioga i le Palemia. O ke liʻi tei au ia. Ngolo i ngai sese, ngolo i ngai sese le la mea. Ia, ou te le iloa i le tamaitai tusitala. Ia, ua leva foi le galuega, Didgery Tautua Fanene, o se tagata, o se tamaitai ua leva foi lana tautua faale-tusitala ma, ae ou te le mailoa leaga o la e le i avatua po o fea e aumai ai le source, po o fea e aumai ai le faamatalaga. Ia, ae a faapea faataitaiga o luga i le social media e mautinoa se fake page. No, o le reason ua ou fai atu ai o se fake page lea e taua. Ua alaga aga faapea o le observer, ia even foi po o po o kānaka, po o ai lava, e, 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 e tau lava. Kau, kau, kau le source, a. Ae afai foi o se fake page, ia matua faavalevalea tele le fesili. Le uiga lena lea ou te fai atu ai po o fea tonu lea alaga alavaa mai ai le faiga o le fesili. Ia ae mo le silafia e tatou Samoa, o lea ua tali vave atu lava i le taimi lenei, leai se mea faapena, o le tofa alii o Faataumalama o la e i Savaii i Sapapalii, e toe foi i le aso a taeao i le ofisa. E leai se faamavae, e leai se ga mea o la e faakeikei mai. Ia ae na ona fesili, leaga e tatau ona reference taua i Samoa ma sue lelei mai le ta fact check foi lele. Ia, o la la ua aumai le tala, e leai, e leai se mea faapena o tupu. E leai se ga vaega faapena, o lea foi na faateia atu ai foi ma le faalogologo. Ia, ae aua foi ne i faapopolina le toatele o i latou o lo o tau tuufesili. Leai, o la e i Savaii lava ia le toe foi taeao i Upolu ona o faalavelave faaleaiga. Ia ae leai o la e tumau lava le tamaloa i lana galuega lea ua toe foi ai e faauluulu i ai tulaga tau. Ua pisi o Lio sole a lea ua tau tuli e le vaega lea Lio. Ia, o le, o le tala atu la lena e faanofo fimalie ai ia tatou i lenei vaega o le afiafi.